Faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o lau faasausauga i lo tatou atunuu i lenei aso. Ia ae le gata foi lea, ia o paaga masani a lenei foi polokalame. Tatou faafetai faatasi i le Atua, fai foi ona tatou aulia mai ia le tatou folauga foi i lenei tausaga pei ona tatou i ai. Ia tatou te talitonu faatasi, ia o lo o tatou taufai manuia i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ou te talitonu o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o outou silasila ma maimoa mai ai. O le molimau o le Afioga Paia a le Atua fai mai, e le pupuu ia ona aao, e le tutuli foi ia ona fofoga, e faapena ona faafofoga ma tali mai i la tatou tatalo faifaipea, ina ia manuia so o se tafa o le lalolagi o lo o faapena ona nopiai ai ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. O le tala a le aposetolo o Paulo ia Timoteo lona atalii, fai mai Paulo lou atalii e, ia avea oe ma le fiafia i ai le Atua. O le faigaluega e leai se mea e ma ai o ia, na te vaevae tonuina ia le upu moni. Ou te talitonu o le faitotoa tatala lea o le Afioga Paia a le Atua ia i latou uma lava, so o se tasi e manao e aoao ia le Afioga Paia a le Atua. Ou te talitonu o le laasaga muamua lea e tatau ona malamalama ai so o se tagata faitau ina ia mafai ona vaevae le Afioga Paia a le Atua, ona faafaigofie lea ia i latou o e faalogologo, ia ona latou malamalama ma latou talia le upu a le Atua. Mai lava le Kenese e tau i le Faaaliga, ua uma ona vaevae e le Atua lana upu i lea taimi ma lea taimi, ia ae le gata i lea, o lea vaega taimi. O le Afioga Paia a le Atua, e mo le lalolagi atoa. A ua uma ona vaevae e le Atua ia lana upu i lea augatupulaga, ia ma lea foi augatupulaga. O le tala a le Tusi Paia, fai mai Paulo ia Timoteo, lou atalii, ia fiafia le Atua ia te oe, ina ua e vaevaeina le Afioga Paia a le Atua i le tonu ma le faamaoni. A e te le i faitauina ia se tusi, e muamua ona tatou vaai po o ai le tagata e ona le tusi lea o le a tatou faitauina. O lona lua, o ai o lo o ave i ai le tusi? O lona tolu, o le a le mea o lo o tautalagia? O vaega ia e tolu so o se tusi, ona faigofie lea ona tatou malamalama ma tatou iloa tonu lava lea pei ona ou talanoa o lea taimi ma lea vaega taimi. O le mea muamua, o le tagata e ona le tusi. O lona lua, o ai o lo o ave i ai le tusi. O lona tolu, o le a le mea o lo o tautalagia i le tusi. O le Afioga la Paia a le Atua ua uma ona vaevae i le taimi o le feagaiga tuai. Na tusi mai e le Atua lana tusi, na ia tuuina atu iā Mose, o fea e ave agai i ai? E ave agai iā Isaraelu. O le a le mea o lo o tautalagia? O lo o tautalagia le taitaiga a le Atua i lona nuu e ala i lana Tulafono. O le tusi lona lua a le Atua, na tuuina atu i le aposetolo o Paulo. O fea e ave agai i ai le tusi? E ave agai i tagata nuu ese. O lona tolu, o le a le mea o lo o tautalagia? O lo o tautalagia le alofa tunoa o le Atua. O vaega ia o le tusi, afai e malamalama ai le tagata na te iloa ona vaevae le upu a le Atua. O le vaevaeina la o le upu a le Atua, e le mafai ona tatou vaevaeina i lo tatou poto ma lo tatou atamai. Ae tatou te manaomia le Agaga Paia o le Atua e mafai ona fesoasoani mai ia i tatou ma na faaali maia le tele o mea lilo o lo o i totonu o le upu a le Atua, ina ia mafai ona tatou faailoa atu i e faalogologo. Fai mai le tala a Paulo, ou te le i alu atu ma le poto aoaoina, ae peitai ane o le faaaliga na faailoa mai e Iesu Keriso, lona uiga o le ata o le Agaga Paia, na te faailoa maia ia i tatou le uiga o le upu a le Atua ina ia mafai ona tatou aoaoina. O le mataupu la ou te fia talanoa i ai i le aso lenei, o ai i latou tonu lava o lo o faasino i ai pe faatatau i ai ia le tausiga o le Sapati. Ou te talitonu o lenei mataupu e le fou, o lo o faapena ona faaali i ai finagalo o le aufaigaluega, e le gata foi i lea o le au suesue. Ia ae ou te faafetai foi ia i latou o lo o faapena ona latou imeli mai ma valaau mai foi, ia e avatu foi se lagona, ia e le gata foi i lea, ia o se faasoa a lenei polokalame. Ou te talitonu ai i le amataga o le fuafuaga, ia o lo o faigofie lava le faamatalaga a le Tusi Paia. I le Kenese o lona mataupu e 2, fai mai ina ua uma ona foafoa e le Atua le lalolagi i aso e ono, ia ona malōlō lea o le Atua i le aso fitu. Ia ou te talitonu ua e silafia ia le uiga o le malōlōga. Lona uiga e malōlō mai galuega uma lava sa galue ai le Atua i le taimi o le foafoaga. Ia o lea ua oo i le aso fitu, ia ona malōlō lea o le Atua mai ana galuega. Ou te talitonu o le valaau lea a le Atua na malōlō ai, na valaau mo le lalolagi atoa, ina ia faapena ona latou malōlō. Fai mai, e le gata ina malōlō le Atua, a ua ia faapaia, ma ua ia faasa, ma ua ia faamanuia, aua foi na malōlō ai o ia. I lena vaitaimi o le lalolagi, ou te talitonu ai lava na o Atamu ma Eva sa i ai i le taimi o le foafoaga. O lona uiga o le fetalaiga a le Atua mo le lalolagi atoa ina ia latou malōlō. Ae ou te talitonu mai lena taimi ina ua faapena ona faatuputeleina le lalolagi, ua leai nisi latou te toe manatua le Atua aemaise o ana foafoaga. Fai mai le molimau a le Tusi Paia, ua faatuputeleina le amio leaga. Ua ola le tagata ia i lona silafia ma lona iloa. Ua ola filifili po o fea le mea e tatau ona fai, pe filifili le lelei, ia po o le leaga. I le Kenese o lona mataupu e 26 a o le fuaiupu e 5, fai mai le tala a le Tusi Paia, auā na faalogo Aperamo i au upu ma au sauniga, ma au poloaiga, ma au tulafono. O lona uiga e faailoa mai i, ua leva ona i ai le tulafono i le amataga. E le i faatoa aumaia i le mauga o Sinai. Sa i ai lava le tulafono i le amataga na folafolaina e le Atua. Peitai ane, ua ola le lalolagi i le saolotoga o le tagata lava ia na te filifili ai, conscience lona uiga. Ua filifili lava le tagata ia i lona lava loto pe lelei pe leaga, ia o lana lea filifiliga. Talu ai ona ua tupu tele le amio leaga i le lalolagi, ou te talitonu o lena e te silafia. Ua manao le Atua e fai sona nuu, se nuu e usiusitai, se nuu e faalogo, se nuu e gauai, se nuu latou te faia le mea e finagalo ai le Atua. Ou te talitonu o le auala lea na ala ai ona valaau le Atua ia Aperamo ina ia tuua lona nuu ma lona aiga, ae alu i se nuu e faasino atu ia te ia, o i o le a faapena ona faatulaga ai e le Atua lona lava nuu. Ua le usiusitai foi le lalolagi i Tulafono a le Atua. Lea la ua manao le Atua i sona lava nuu. Lea pei ona ou taua, se nuu e usiusitai, se nuu e faalogo, se nuu e gaua'i i le Atua. Pe a oo ina fetalai mai le Atua. Ia ona filifili lea e le Atua ia Aperamo, o le tala masani ua fanau mai Aperamo ia Isaako, Isaako fanau lona atalii o Iakopo, lea na sui le igoa Iakopo ia Isaraelu. O Aperamo la e le o se Isaraelu, a o ia o le tupuga o tagata Isaraelu e ala i lona atalii o Iakopo. Ia ou te talitonu ua e silafia mai totonu o Aikupito sa nofo pologa ai le 430 tausaga. Ia ona valaauina lea e le Atua o le auauna o Mose na te aumaia Isaraelu. O le nuu lea o le Atua. Na manao le Atua i lona nuu ina ia taitai ma faasino ia i latou ona ala, ina ia latou ola i se olaga paia ma se olaga mamā ma se olaga e viia ai le Atua. Lea la ua le o le Atua mo le lalolagi, a o le Atua mo lona nuu o Isaraelu. Ia o le tala masani ua ave e le Atua i le mauga o Sinai, ia ona folafola lea i ai e le Atua ma tuu i ai e le Atua Tulafono e 10. Afai o lo o talanoa le Atua i le tusi a Kenese lona mataupu e 26 i Tulafono a le Atua, o lona uiga, o le 10 foi lea sa i ai i le amataga ia ma nisi Tulafono o ni poloaiga sa faapena ona tuuina atu i le nuu o le Atua latou te tausia i le taimi lea. I le Tulafono la e fa, fai mai le Atua, ia e manatua le aso Sapati e te faapaiaina. O lona uiga, le Sapati lea sa galo i le lalolagi, sa le manatua e le lalolagi. Lea ua toe faamanatu pe remind e le Atua i lona nuu o Isaraelu ina ia latou tausi le Sapati. Ona osi lea o le feagaiga a le Atua ma lona nuu o Isaraelu. Fai mai le Atua Isaraelu, o lau feagaiga lenei ma outou e faavavau. O le feagaiga lea la a osi e le Atua, e osi e le Atua i lona Sapati. I le Esoto la lona mataupu e 31 a le fuaiupu e 13. Fai mai le fetalaiga a le Atua, e outou tausi i ou Sapati o le faailoga lea o a'u ma outou e faavavau. E le o le feagaiga la a le Atua ma tagata nuu ese, a o le feagaiga a le Atua ma lona nuu. E le gata ina tausi le Sapati, a lea ua tuu i ai e le Atua le aiaiga o le Sapati. Ua ta'u i ai e le Atua auala e faapaiaina ai le Sapati, lea na malōlō ai le Atua i le amataga. Fai mai le fetalaiga a le Atua i le Esoto lona mataupu e 16 fuaiupu e 23. O le taeao po o le aso a taeao, o le Sapati lea iā Ieova. Ia ua amata ona fetalai le Atua i lona nuu i le aiaiga po o le tausiga o le Sapati. Fai mai o le aso a taeao o le malologa. A lea ua fetalai le Atua o le aso ono lea. O mea uma tou te mananao e fai i le aso ono, o a ni mea e faavela, o a ni galuega e fai, tou te mananao e tapena ai mo le Sapati, ia fai i le aso lenei. Lona uiga o le aso o le Sapati, o le aso o le malologa, lea ua talanoa le Atua lona uiga, o le aso lea e matua leai se mea e fai ai. Aisea? A lea ua aumai e le Atua o tapenaga e fai uma, o a ni mea e manao e faavela i le aso lea, e fai i le aso ono. O le aso Sapati, o le malologa lea i le Atua. Ae le gata i lea, o le Esoto lona mataupu e 31, i le fuaiupu e 14 ma le fuaiupu e 15, ona talanoa lea o le Atua i le nuu. Fai mai talu ai o le malologa o le aso Sapati, ai se tagata e fai ai se galuega, so o se tagata na te faia ai se galuega. Fai mai ia fasiotia. E le gata la ona faamatala i le fuaiupu e 14, A o lo o faapena ona toe faamautu mai e le fuaiupu e 15, so o se tagata na te faia ai se galuega, ia fasiotia. E ese le taua o le Sapati a le Atua. Le aso o le malologa, e le gata o le aso fitu o le malologa, a lea foi ua toe faalua mai e le Atua o le Sapati, o le malologa mai galuega uma. O lona uiga, e tau mai ai, e matuā leai ma se galuega e faia ai. Fai mai la le fuaiupu lea e 23 o le Esoto mataupu e 16, fai mai, o le Sapati iā Ieova tou te malōlō ai. Lona uiga, ia taitoatasi le tagata ma nofo i le mea o i ai. Lona uiga, o fea le mea o lo o e i ai i totonu o lou aiga i le aso lea? E sa se isi ona alu i fafo. Lona uiga, o totonu o le fale e te nofo ai ma ou nofo ai e faapaia ai le Sapati. O le faapaiaga la o le Sapati, ina ua tatou malōlō lelei i o tatou aiga, tatou te manatunatu ai i le Atua matautia ma ana foafoaga. O lona uiga, e le o se Sapati e fealualuai ai se tagata. A e tagai i le fetalaiga a le Atua i le amataga, o lo o faailoa mai ia te oe ma le paia o le Sapati lea. E le gata ina leai se mea e fai ai, ae fai mai le Esoto e 35 fuaiupu e 3, mai aua ne i mu se afi. Lona uiga so o se galuega e te gaoioi i ai i le aso lea, fai mai le Tusi Paia, aua ne i faia so o se galuega e oo lava i le faamumuina o le afi. Fai mai le Tusi Paia, so o se tagata na te faia se galuega i le aso Sapati, ia fasiotia. O le taua lena o le Sapati, le faamatala i le Tusi Paia. O le Sapati moni lena, le ua aumai e le Atua ona aiaiga. E le gata ina malōlō ai le Atua, a le ua aumai i tagata o lona nuu, le nuu moni o le Atua o Isaraelu, e latou te tausia ia aiaiga o le Sapati lea. Ou te talitonu mai na ona aso ma na ona po e oo mai i le taimi lenei, a e tagai i le mea tau o le Isaraelu moni ia, e latou te tausia le Sapati lea. E ulufale i o latou aiga, ae le i goto le mata o le la i le Aso Faraile. I le taimi nei ua tatou i ai, e leai se isi e toe alu i fafo. Lona uiga o le afiafi o le Aso Faraile se i oo ina goto le la i le afiafi o le aso fitu, e faamanatu ai e tagata Isaraelu ia le Sapati. O le Sapati moni lava lea a le Atua. O le Sapati e nofo i le fale, e le alu i fafo. E faatoa paia la le Sapati ina ua e nofo i le fale. E te alu loa i fafo, lona uiga ua e soli le Sapati. A e tagai i le taimi na malaga ai le nuu o le Atua i le taitaiga a le auauna o Mose, fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua i ai le fale fetafai, e toatasi lava le tagata e i le malumalu po o totonu o le fale fetafai i le taimi lea, na o le auauna o Mose. A o le o autafa uma o le fale fetafai, sa faataamilo ai ia faleia o Isaraelu. A alu la le auauna o Mose i le fale fetafai, e osi le taulaga a le nuu, ona tutū lea o le faapotopotoga o Isaraelu, e le tutū i fafo. Fai mai e tutū i totonu i le faitotoa o latou faleie, ma latou tilotilo ma matamata i le galuega a le auauna a le Atua la e fai. A oo la ina afio ifo le ao i le taimi ua osi taulaga a le nuu, ona ifo lea o le faapotopotoga i luma o latou faleie, i le faitotoa o latou faleie. O lona uiga, e le o fafo o le faleie, a o totonu o le faleie, lea e tapuai atu ai tagata, lea e ifo atu ai tagata uma. O auala lea na ala ai ona le manao le Atua i le lalolagi tuai, sa latou soli le feagaiga a le Atua. A lea ua saunia ma faatulaga e le Atua lona nuu o Isaraelu, manao le Atua Ia i ai se nuu e gauaʻi ma usiusitaʻi ia te ia. Mai ia la i le taimi lenei iā Isaraelu, o lo o tausi e Isaraelu le Sapati moni a le Atua. E le o se Sapati lotu, e le o se Sapati e alu i fafo, e le o se Sapati fealualuai. E i ai le mea la e tupu iā Isaraelu i le taimi lenei. Ua toatele foi isi Isaraelu ua le fiafia, ua manao e soli le Sapati a le Atua. Fai mai a oo i le aso Sapati, ua fua le mamao o le mea e te alu i ai. Ua fua ia au galuega e fai i le aso lea. Ae alu e faatau, ua faapena foi ona fua lelei ia au faatauga o le aso lea. Ua soli e tagata le Sapati. O lona uiga e foliga mai, ua faasapati po ua fia sapati, ae le o se sapati. Ua soli la e tagata le Sapati. Ua amata ona latou le usiusitai i le Atua. A o le Sapati moni a le Atua, e matua paia le Sapati pe afai e nofo le tagata i le fale, manatunatu ma mafaufau i le Alii. O se faasoa lena i lenei aso. A o le isi polokalame o le a faaauauina, ia o le a faamatalaina ai le valaauina o tagata nuu ese. Pei ona ou talanoa le tala a Paulo ia Timoteo, ia fai oe ma le e te iloa ona vaevae le upu a le Atua i le moni ma le faamaoni. O le fesili aisea? Toatele i latou o lo o mulimuli mai, toatele i latou o e o lo o manaomia le ala e tatau ona ui ai, ae manaomia le vaevae tonu o le upu a le Atua ina ia faigofie ia i latou o e o mulimuli mai ona faia latou faaiuga. Fai mai le fetalaiga a le Atua, o so lau fanau e manuia ai ia tuluiga uma o le lalolagi. Lea ua uma ona talanoa le Atua ia Aperahama, o lau fanau, o le fanau mai ia te oe, e manuia ai ia nuu uma o le lalolagi, e manuia o ai faatatau i ai, e faatatau ia Isaako. A i ai le isi tama e fanau mai, o so lau fanau, o le a manuia ai le lalolagi. O le fetalaiga a le Atua, e lua ona itu. E le gata o le Isaako i le tino lenei, e manuia ai lona nuu, a o le a manuia foi nuu ese i le tama o le a fanau mai. Toe tuli tatao mai le isi polokalame o lo o mulimuli mai. O le fesili, o ai tonu i latou e faatatau i ai le Sapati, aemaise o le tausiga o le Sapati? Faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei aso. Tatou toe feiloai i se malama o muamua lenei polokalame ua faaigoaina o le vaevae tonuina o le upu moni. Manuia lau faasausauga i lenei aso ona o Iesu. Amene.